Kè Malik ghi' ta' ongghâ la adhep ka Kè Malik. Ko' ma' pas parasaan. Marèna la Kè Malik la patobhât. Ghulâ ghi' apidato sakejjhâ', enten ta' kèra abit sakejjhâ' ghulâ pas toron. Malè cocok modâ. Arè akal tokang pidato. Hi, nama kè la padam listrik, petteng la. Berri' menoman, Bah, lèsan, dhi. Ya, ènom, Ka', makè teng-petteng. Dua, tiga. Baru. Ah, ada tenang dia lagi. Enga', beri kata minta borok, enga'. Jauhan kok ghi' polana, dhi. Terros Kè Musleh Adnan nèka, ya Rabb. Molaè neng pondhuk, cè' pondhuk, wajib maca kètab, alim. Molaè ghi' neng pondhuk, sakamar pondhuk. Iyâ, adâ' ghulâ Kè Musleh, ghulâ sini, Ka'. Cè' pon nampa' aura kakèyaèna molaè ghi' neng pondhuk. Ghulâ mon neggu' nasè' ghulâ ngèdhing ngampong, Kè Musleh. Ghulâ mon tapangghi maca, "Oh, tang bânnya' ghi' neng pondhuk bân kok." Jhâ' ro-nèro sètan. Sètan nèka lambâ' pernah co-ngoco Nabbhi Adam. "Qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin." Masa pandemi Covid mangkèn nèka ada istilah new normal. New nèka artèna baru, normal nèka biasa. Yang dulu pengajian ditutup, lockdown, dhâbuna Kiai Mustaqim. Kaulâ jembhâr luar biasa tapangghi dengan beliau. Beliau itu artis populer untuk tahun ini. Dhâddhi pon sekelas Syahrini, monggo. Samangkèn tapangghi dâ' jembhâr. 3 bulân ta' tapangghi sakalè. Salèng telpon, "Dâ' remma, Ka'? Bâdâ onjhângan?" "Adâ', bâdâ tadâ'." Mangkèn tapangghi, pon bâk lempo polè, Kè Musleh. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para pangasuh pondhuk pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Khusussèpon ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik Sanusi, sè asallèpon dhâri Bringin, Bondowoso, sè alhamdulillah ampon rabu di tengah-tengah kita, samangkèn ghi' ramah tamah. Sè molja Kiai Haji Muntaha Mawardi, sè molja Kiai Haji Abdul Quddus, tor sadhâjâ para kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghin. Ketua Panitia Penyelenggara Haul Akbar dan Silaturahim sekaligus Pengajian Umum Asta Bhuju' Kariman yang keempat. yang diprakarsai sareng sadhâjâ tokoh masyarakat sè sadhâjâna abdhina amolja'aghin, sè molja Bapak Kepala Dhisa Palengnga'an Lao' beserta sadhâjâ aparaturèpon, hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Singkat ator tor singkat pamator, karena kiai yang kita tunggu ampon rabu. Kaulâ nèka mangkèn aceramah, ceramah nada dering. Dâ' remma nada dering, bilâ la èangka' HP-na, ka'dinto ampon kodhu ambu monyèna. Karena kiaèna la rabu sè èdhântè', dhâddhi kaulâ ta' nèng bit-abit. Para rabu, orèng sè andi' iman ka'dinto pasèra saos, orèng ka'dimma abis saos, ka'dinto ada dalam dua rasa ketakutan yang tidak bisa dihilangkan. Al-mu'minu baina makhafatain. Orèng sè andi' iman berada dalam dua rasa takut. Sèttong, baina ajalin qad madha, la yadri mallahu shani'un fihi. Dua, wa baina ajalin qad baqiya, la yadri mallahu madin fihi. Singkat dhâri artè ka'dinto secara gamblang, orèng sè andi' iman ka'dinto partama sè èkatako' èngghi ka'dinto urusan ajal otabâ bâkto sè ampon èpastè sareng Allah sejak zaman azali. Sè ampon èpastè, ampon tertulis rapi di Lauhil Mahfuz, ka'dinto para rabu orèng sè andi' iman ta' onèng napa kasokanna Allah, èpadâ'remma'a abâ', abâ' dâ' sè onèng. Karna samangkèn ghi' tadâ' SMS dhâri malaèkat, "Kaulâ ajunan nèka syaqiyyun am sa'idun?" Tapè kaulâ ajunan ngarep malar moghâ kita ij'alna minas su'ada, dhâddhi orèng sè tong-ontong kabbhi. Amin. Tapè ka'dinto sadhâjâna kasokan Allah, para bapak, para ibu, kita tidak bisa mengintervensi. Karena Allah punya hak prerogatif, punya hak mutlak yang tidak bisa diganggu gugat. Mon ghun usul, ollè. Padâ bân presiden ghâruwa, Ma'. Ghâruwa sè ngangkat menteri apa can presiden, la ta' ollè rok-ngerok, tidak ada intervensi. Mon usul, ollè. Ètarèma ya atorè, ta' ètarèma ya atorè. Lah, kaulâ ajunan ka'dinto sè asal dhâddhi orèng calaka', kor usul ka Allah èpadhâddhi orèng ontong, insyaallah kor Allah kasokan, yobâ. Kenapa demikian? Allah jelas dalam Al-Qur'an, "Yamhullahu ma yasha'u wa yutsbit wa indahu ummul kitab." Allah ka'dinto kasokan ngosot kapotosanna Allah, terserah Allah. Allah kasokan netteppaghi kapotosanna Allah, terserah Allah. Karena sè andi' ummul kitab satu-satunya hanyalah Allah. Ya, mon Allah sè nantowaghin, Allah sè andi' kapotosan, bi' Allah èkosot, èngghi sèra sè ghighirâ? Èngghi, na? Nèka palèng kabbhi nèka sè bâbâ ompama bâdâ sè ètetteppaghi dhâddhi orèng calaka'. Tèghâl bânnè empèyan, na, empèyan ontong kabbhi, pon. Oke, ghulâ tako' yambâ' roma rèn. Musleh nèka mangkèn ternyata ècatetna Lauhil Mahfud calaka'. Minal asqiya, kèng jhâ' ngoca' amin sara ghâllu. Ghulâ la kadhung yonjhâng pas èdu'aaghi calaka' bân empèyan. Dhâddhi ghulâ nè, pas ternyata ghulâ ternyata nèng Lauhil Mahfud minal asqiya, tapè kaulâ panèka adu'a dâ' ka Allah, aparnyo'onan dâ' ka Allah, ternyata bi' Allah pas èobâ, minas su'ada, termasuk orèng sè ontong. Amin. Bâ' kèra-kèra bâ' bâdâ dalil bâ' ngobâ nèka. Yuk, kita ikuti episode berikut ini. Dulu, ya, mon la dulu rè padâ ta' ghâjâ pon. Kèng ghun oma taor, ya. Ghulâ lebur mon ngèssè kanton, ya. Orèng paham kabbhi. Pokokna tè-ngartè kabbhi, alhamdulillah. Jhâ' la santrè kabbhi. Nèka ghulâ nè apidato ka'anto padâ bân nyèram bujâ ka tasè'. Dhu jhâ' tasè' la kennengnganna bujâ, paghi' berri' bujâ ma' nyarè lako. Jhâ' rèng bhârâng accèn paghi' accèn, ya. Pon, lanjut. Kaulâ pernah mangghi riwayat dâri Nabi Khidir. Nabi Khidir nèka ma' pernah adhâbu sapanèka, "Sa'altu katsiran minal auliya." Kaulâ nèka la marè atanya ka sabâgiyân besar rèng wali. Dhâddhi, mon walina Allah ka'dinto moy-tamoyna pajhât la rèng Nabi Khidir. Mon kaulâ, jhâ' rèng bânnè walina Allah, wali murid, ghi' ap-sa'ap nèka. Mon walina Allah, Nabi Khidir. Faqultu, maka kaulâ pas atanya. Pertanyaanna kaulâ panèka sanèka ka rèng walina Allah, ca'èpon Nabi Khidir. "Hal hunaka amalun yukhrijul abda min diwani syaqawa ila diwani sa'adah?" Bâdâ'â ka'dinto kèyaè sèttong amal sè bisa ngobâ nasibbhâ kabulâna Allah, sè asal nasibbhâ nèka dhâddhi rèng calaka', pas èobâ dhâddhi rèng ontong. "Falam yujibni ahadun." Sèttongnga rèng wali adâ' sè bângal ajâwâb ka kaulâ, ca'èpon Nabi Khidir. "Hatta sa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam." Sampè' kaulâ nèka atanya langsung ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal, maka pas ajâwâb Nabi Muhammad. Nabi Muhammad langsung ajâwâb. Mungkin nèka la ollè bocoran nèka. Napa jâwâbbhâ Nabi Muhammad? Faqala, "Na'am." Èngghi bâdâ ka'dinto. Dhâddhi bâdâ sèttong amal sè ghârâ-ghârâ amal ka'dinto paraddhu ka Allah, sè asal bâdâ kabulâna Allah ècèpta dhâddhi orèng calaka', pas èpadhâddhi rèng ontong. Èngghi bâdâ ka'dinto. "Yukhrijul abda min diwani syaqawa ila diwani sa'adah idza kana yuksiru sholata wassalama alayya," dhâbuèpon Kanjeng Nabi. Bâdâ amal sè bisa ngobâ nasibbhâ manossa. Sè asal ècèpta ka'dinto nèng è tolèsan rèng calaka' pas dhâddhi rèng ontong, bilâ orèng kapanèka lebur mabânnya' maca sholawat bân salam ka kaulâ. Artinya apa? Orèng nèka mon lebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, pakellar ka'dinto catatan nasibbhâ ka'dinto orèng calaka', èobâ bân Allah bhâkal dhâddhi orèng ontong. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ yakin, ma', mon orèng nèka lebur maos sholawat, molja ka to-potona. La, bhuju' Kariman nèka ghulâ makè la taro'na sapè mangkèn dâ' sè kennal kabbhi. Mon ghi' ka Japo' towa ghâllu. Bhuju' nèka bânnè masa mangkèn, ma'. Sampè' mangkèn nèka adâ' orèng matè pas dhâddhi bhuju'. Adâ', adâ'. Ghulâ ghi' ta' tao nemmonè. Empèyan makè la asakola S1, S2, S3, S-dong-dong sakalè. Pas matè langsung dhâddhi bhuju', adâ', adâ'. Jhâ' bhuju' panèka ca'èpon kakè buyut. Bâdâ bhuju' ka'dinto ca'èpon sèttong istilah bâdâ kapanjânganna. Bhuju', napa bhuju' nèka? Ghi' ta' sobbhu la ju'-toju'. Awirid malolo, nèka bhuju'. Orèng sè pendekatan spiritualnya luar biasa ka Allah, ka'dinto pas sèdhâ, dhi-budhina pas dhâddhi bhuju'. Mangkèn adâ'. Mangkèn lagghu'-lagghu' pas matè. Kobhurân èpaghântheng pas ngoca', "Bhuju' anyar." Ta' kèra bhender entar, jâ. Adâ', adâ'. Adâ'. Èsangghu keramat nèka èsangghu kennèng nakarèna, ngghi, jhâ' keramat nèka kasokan Allah. Lerres? Maka Allah, keramat nèka kasokan Allah. Sè ca'èpon dhâbuna ulama-ulama dhimèn, ulama-ulama seppo, "Mon atèna tètèpè nur Allah, mon atèna tètèpè nur Nabi Muhammad, malarat sè dhâddhi orèng keramat, ma'." Malarat. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka jujur napa bhunten? Ghulâ nèka tamaso' Musleh, tamaso' sampèyan nèka. Mon èkèr-pèkkèr padâ bân jhâjhâlâng ghâruwa. Dâremma jhâjhâlâng? Tèghâl adhep ka ghulâ. Jhâ' Kè Malik ghi' ta' ongghâ la adhep ka Kè Malik. Ko' ma' pas parasaan ko'. Marèn la Kè Malik la patobung. Ghulâ ghi' apidato sakejjhâ', enten ta' kèra abit, sakejjhâ' ghulâ pas toron, ma' Kè Malik marè. Tenang. Neng-neng. Mellè coco' modâ, neng-neng. Arè akalla tokang pidato, rè. Padâ bân jhâjhâlâng, dâ' remma jhâjhâlâng. Jhâjhâlâng ghâruwa para rabu adalah hèwan sè ghi' bhuru marè atobhât. Ghâruwa mellèr lambâ', ma'. Mellèr. Napa asal jhâjhâlâng? Rap-rap. Bhender. Rap-rap, ghuru. Rap-rap rè la rok dâ' karèn kaju. Langghâr èpatompes kajuna robbhu, Pa'. Ollèna rap-rap jârèya. Pas atobhât, Ma'. San la atobhât bâk abit, pas andi' lèmbâng. San andi' lèmbâng, apa sè èsarè? Règgu? Bânnè. Apa sè èsarè? Ajâm? Bânnè, rajâ ghâllu. Apa sè èsarè? Nyarè pèssè? Bânnè. Nyarè ta' lè-mellè, rowa. Apa sè èsarè? Nyarè tèra'. Bhender? Nyarè tèra'. Coba mon bâdâ tèra', pas parappa'na sè mosèm ojhân, lampuna odi'i, la possa' dhi jhâjhâlân. Arapa ma' nyarè tèra'? Atobhât, Ma'. Orèng atobhât sè èsarè tèra'. Padahal yakin jâ' mon jhâjhâlân nèka mon ma'-masemma' ka lampu, cothot makè lèmbângnga, matè, Pa'. Ijâ rèng ta' andi' akal, rowa. Èkello', èkello'. Ghâgghâr. Jhâ' ghuru para rabu kèng terro ngamponga tèra'. Mangkana para rabu enga' Bhuju' Kariman nè. Bhuju' Kariman nè, ghi. Kaulâ yakin nèka kèng ètètèpè nur sareng Allah, ètètèpè nur Nabi Muhammad. Ah, napa jâ' padâ dâ' sè kennal? Sè apidato padâ wa-matowa kèya ta' kennal. Sampèyan dâ' nèka kèya sè ngonjhâng padâ ta' kennal ka Bhuju' Kariman. La paghâlghâl entar ka kanto, ngaholè Bhuju' Kariman. Bhender? Dhu dhâng-kadhâng mon ahola eppa'na dhibi' ta' ètemmo. Pas ka Bhuju' Kariman sanèka. La nèka mon ètètèpè nur. Orèng pas aghâlghâl, aghâlghâl, aghâlghâl. Orèng nèka pas lebur. La nèka sèttong tandhâ jâ' orèng sè parlo ka Allah ka'dinto. Ta' osa soro orèng sè è bâbâ bhumè, orèng sè è bâbâna langngè' ka'dinto pas padâ lebur, para rabu. Lerres? Nah, pokokna mon orèng la ètètèpè nur, dhusa ta' patè andi' dhusa, la èkaleburi bân orèng. Yâ na'-kana' kènè', sèra sè ta' lebur ka na'-kana' kènè'? "An-nasu mafturuna ala hubbil aulad." Manossa ka'emma'a bhâi pagghun lebur ka na'-kana' kènè'. Ghulâ nèka molè ka roma, andi' ana' kènè' ghulâ è roma. Binè'. Molè ka roma lesso-lesso. Nèka pas ana' ghulâ sè kènè' ghuru tèdung. Èsèyom bân ghulâ, seggher polè. Lo'-cèlo' nyaman, lo'. Pokokna jhâ' ngallè ka sèttongnga rowa. Mon ngallè ka sèttongnga rowa, jhân alpo' ghulâ. La nya' dhusana rowa, na'. Moslè padâ nya' dhusana kèya. Mon bâdâ imtihan è dâlemma Kè Montaha, è dâlemma Kè Kudus, è dâlemma madrasah, madrasah-madrasah ka'emma'a bhâi, è Ghâsarè. Mon bâdâ imtihan coba. Na'-kana' kènè' pas paongghâ ka attas panggung. Adzan sala, ma' pas bâdâ sè ghighiri bâbâ. Dhu jhâ' jhân lebur. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. È bâbâ aghellâ' kabbhi. Eppa'na mè' pas ghighir pas ngoca', "Aro tang ana' rowa." Wah, ma' ta' todus can ghulâ. Dhu jhâ' ana'na adzan kadhâng ta' tao. Anapa ma' senneng? Dâ' dhusana, Ka'. Dâ' dhusana. Mangkana bâdâ ulama adhâbu, jhâ' sakènga rèng towa rèya nèro sifatta na'-kana' kènè', la saluha ahwaluhum, la saluha haluhum, maka kabâdâ'ânna rèng towa jârèya bhâkal bhâghus. Insyaallah bhâkal dhâddhi rèng soleh. Kor nèro na'-kana' kènè'. Kèng bâ'-abâ'ân kadhâng na'-kana' malolo sala. Padahal sè towa kodhuna kodhu aghuru ka na'-kana'. Ayo èkabâlâ bi' ghulâ, torè, ka ghuru nè. Na'-kana' kènè' nè mon ako-lako along-polong. Orèng along-polong barokah. Arojhâk, yu', mayu'. Bân sè nyampiyanon, yu', mayu'. La nèka para rabu, wah, apolong, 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 apolong. Mon eppa'na bân embu'na jhâ' malarat sè apolong. Sè lakè' pas ngoca' ka sè binè', "Ko' lapar, Lè'?" "La kan ngakan, la." "Bâ mayu ngakan bân kakè." Pas ngoca', "Dhu napa, ghulâ kennyang, ta' biyasa ngakan ghu-lagghu." Iyâ, ma' ta' kennyang, jhâ' kor la apa messa' èrasaè. Messa' tempe, tadâ' sèttong. Messa' tahu, tadâ' sèttong. Messa' tellor, èrasaè. Pas ri'-bâri'in, pas ghi' èco-koco soro ngella tellor kol 2, ghi' ngella. Huh. Dâreng pellengngan laong. Kol 2 soro ngella tellor bi' orèng berri' kabhâr, enjâ' jhâ' kiamat èko, corona malè dhuli ondur. Adhu, jâgâ kabbhi kol 2. Allah, wah, èkella tellorra. Dhu, jhâ' ajâm ngèrèm ta' panyaman tèdung èjâgâi. Duh, messa. Jhâ' dhi' ghulâ bâ' ajâgâ'ân kèya. Torè-torè jâgâ, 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 jân. Apa? Soro ngella tellor. Jhâ' iyâ, tang dhi' ghi' ta' lowang, kopi ghulâ. Kèng lakar sanèka, nèng orèng rè mon tako', mon ma' akèlè co-koco ro parcajâ, jhâ' la ngètèk. Padâ bân orèng ghâgghâr ka somor, bhârâng sè ta' bisa masalamet ro dhâddhi pamanggu'ân. Napa? Rebbhâ. Jhâ' rebbhâ ètegghu. Dhu jhâ' tellor. Allah, can sè adhâghâng tellor, dâr abidhâ kabhâr rèng. Ko' ongghâ hajji polè, ko'. Pas nèng samalem. Adâ' gagal. Gagal. Adhu, marè tellor, pas bâdâ kabhâr polè. Kiamat can malem Jum'at, abbhu. La ta' tèdung kabbhi orèng. Adântè' cerrèng, can. Polana malem Jum'at ghânèka bâdâ cerrèng cè' ranyèng. Can malem Jum'at kennengnganna cerrèng rowa. Kèng sa'-karasa'an. Ambu-ambu jhâ' kennèng co-koco. Ghânèka nyamana kabhâr hoax, hoak. He, hoax, hoak. Can ca' Madhurâ, soak. Mangkana sampèyan mon bâdâ kabhâr, jhâ' pas langsung kabhârraghi ka orèng, tako' lopot, tabayun ghâllu. Padâ bân ghulâ andi' kan sokon è compo', buwân sokonna ghâgghâr polana bucco', pas santrè compo' ngabâlâ ka eppa'na, "Bâ'na ta' ngèdhing kabhâr, Pa'?" "Apa?" "Sokonna Kè Muslè bucco'." Padahal buwân sokon sè bucco'. Pas eppa'na panèka ta' tanya'an, ta' entar ka compo', pas ngabhârraghi ka mabârâ'ân, nèserra Kè Muslè. "Arapa?" "Sokonna bucco'." Abâlâ dâpa' ka sar palengnga'an, la laèn polè, nèserra Kè Muslè, ternyata kencing manis, kowa. "Arapa?" "Sokonna bucco'." Dâpa' ka pasar Kolpajung, pas ngoca', "Sokonna Kè Muslè la marè èketthok." "Arapa?" "Sokonna bucco'." Pas bâdâ rèng entar ka roma, terro abuktèyaghi bâ' ongghuna ongghu. Marè ngolok salam, pas ghulâ jheng-manjheng. Kalowar dâri roma, pas ghulâ jheng-manjheng, ta' pas alèrèk malolo ka soko. Alèrèk gini. Arè asli apa enjâ'? Tapè ghiri-ghiri'na ghuli, kowa. Ghulâ atanya, "Napa ma' ngabâs ka soko ghulâ malolo?" "Buh, ta' langkong, Kèyaè. Ka'dinto asli, kowa." "Bo, bo, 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 bo. Nèka ghi' ta' èghântè'è sakalè spare part nèka. Asli bân ghi' ghiri-ghiri' nèka, kowa." "Anapa empèyan ma' atanya sanèka?" "Saporana, Kèyaè, bâdâ kabhâr jâ' sokona ajunan bucco', kowa." Ghulâ pas ngoca', "Abâ bhender, ghâruwa buwân sokon ghâgghâr kabbhi bucco'." Abâ. Dhâddhi ongghuna buwân sokon, Kèyaè, kowa. Jhâ' ro-nèro sètan. Sètan nèka lambâ' pernah co-ngoco Nabbhi Adam. "Qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin." Dân sètan, "Eh, Adam, Hawa, empèyan onèng anapa ma' soro jhâ' ma'-semma' ka kaju nèka?" "Tao, nèng ghulâ." "Empèyan tako' dhâddhi malaèkat, empèyan tako' langgheng. Dhâddhi empèyan mon terro abit bâdâ è sowarghâ, kakan nèka." Èdhâ'âr, wah. Èco-koco sètan. Arèya, wah. Pottrana bâdâ è palengnga'an lao' kabbhi. Ta' rèng-rèng sowarghâ kabbhi lambâ' nèka. Empèyan nèka rèng sowarghâ, kèng mangkèn mar-pantar jhâlânan. Mangkana pas èberri' pangajiyân. Anapa ma' èberri' pangajiyân? Molèna ghu'-lagghu' lè tao ka alamatta lè molè ka romana. Ka kamma? Ka sowarghâ. Amin. Masa pandemi Covid mangkèn nèka, ada istilah new normal. New nèka artèna baru, normal nèka ghi biyasa. Yang dulu pengajian ditutup, lockdown, dhâbuna Kiai Musleh ghi' bhuru. Ghulâ jembhâr luar biasa tapangghi dengan beliau. Beliau itu artis populer untuk tahun ini. Dhâddhi pon sekelas Syahrini mon ghuru. Samangkèn tapangghi cè' jembhârâ. 3 bulân ta' tapangghi sakalè. Salèng telpon, "Bâdâ remma, Ka'? Bâdâ onjhângan?" "Adâ', bâdâ tadâ' mon sè tèlatè." Mangkèn tapangghi pon bâk lempo polè, Ki Musleh, alhamdulillah. La dâ' remma carana, Kèyaè, payakin. Torè konsentrasi, pategghes nyaot salam asareng marèna. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka rèng alim ibadah, la. Ngolatè tok. Bâdâ Ki Musleh, mandeng biyan. Timbul mahabbah, kecintaan dhâggi'. Sampè' empèyan tanpa terasa adu'a, "Ya Rabb, è dhunnya abdhina èpapolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah." Dhâddhi ngabâs. Jhâ' du'-nondu' mon pangajiyân. Sabâb mon du'-nondu' bâdâ duwâ' kemungkinan. Kemungkinan pertama karena mendengar, tafakkur, tadabbur, kèr-mèkkèr dhâbuna kèyaèna. Tanpa terasa, tatkala mereka merasa banyak dosa, nyapcap aghili aèng mata, Pak, nangis. Istighfar ka Ghustè Allah. Nèka bhâghus, mon nondhu' karna nga' nèka bhâghus. Tapè nondhu' sè nomer duwâ' terkadang asli tangèdhâ. Nyapcap kèya jiyâ, Pak. Aghili kèya, Pak. Jahil, jahil mereka. Ngèrèng coba, pakompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, akhussu bidzikri, salaènna sè molja, akhina mahbub fillah walillah, Kiai Haji Musleh Adnan, yang baru saja telah memberikan tausiah, moga-moga rajâ manfaata. Para masyayikh sè laèn, kaènto langkong cè' bânnya'an para kiyaè, yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu tanpa mengurangi takzim kami terhadap beliau semuanya. Moga-moga sadhâjâna èpalanjhângnga omor, sadhâjâna èpasèhat sareng Allah, along-polong è dhunnya kantos ka akhèrat, moga-moga èpapolonga sowarghâna Allah. Hadirin kaum muslimin, muslimat, para pecinta Baginda Rasul rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Allah, è pagi menjelang siang mangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Tapangghi dengan Kè Musleh Adnan, masyarakat Palengnga'an nèka. Padhukowan napa kanto èngghi? Palengnga'an Lao' èngghi. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ, kemasan acaranya dalam rangka pengajian umum Astah Bhuju' Kariman yang keempat. Nèka napa, nèng? Sè'-ghersè' Palengnga'an Lao'. Moga-moga papangghiyân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ akan mendapatkan keberkahan dari Allah. Ngèrèng dhâbuna Kè Musleh ghellâ', pabânnya' maca Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Ngèrèng sareng. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafiq niwad daraji atfatan ya ji. Ya uhailal judi wal. Rabbi, ya Allah, ya Tuhan kami, infakna semoga memberikan manfaat terhadap kami. Bibarakatihim, sebab barokahnya mereka para nabi, barokahnya para ulama-ulama, barokahnya para wali-wali Allah, barokahnya bângaseppo kaulâ sareng panjhennengngan, barokahna bhuju', bahkan barokahnya pangajiân hol è arè mangkèn, sadhâjâ moghâ-moghâ ètotta'na barokah. Hidup Odi' tanpa keberkahan apalah arti. Odi' mon ta' barokah ta' nyaman, Pak, Bu, ghi. Harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Pangkat jabatan tidak menjamin kemakmuran berkeluarga. Jân soghi orèng, jân rajâ jhâjhâuwânna, Pak. Jân tèngghi pangkaddhâ orèng, jân rajâ fitnana. Yang terkadang dalam gambaran hidup sering kita temukan, ghi' malarat, rokon, soghi saghuni', tokar malolo, bâdâ. Ghi' malarat, rokon, soghi apèsa, Pak, bâdâ. Hidup penuh dengan misteri. Asrar, mysterious problem. Ada banyak rahasia kehidupan yang tidak cukup dengan harta kekayaan dan pangkat jabatan. Ayo pabânnya' adu'a ka Ghustè Allah. Termasuk ngaholèn bhuju' rè, ayo ter ollè barokah. Sesret rejhekkè terro èpaghâmpang bân Allah. Terro ghâmpang rejhekkè. Terro ghâmpang. Alako, bi'en. Dhunnya nèka makom kasab. Adâ' orèng ju'-toju' bhâi ghâgghâri bakso rè tadâ', Pak. Ghulâ maghi kèyaè, ju'-toju' rombongan bakso Pamekasan dhi' bâri'. Jhâ' ta' ètanèngè nèka pagghun. Kodhu mellè pagghun, Pak. Ghi napa bhunten? Kanjeng Nabi usaha alako kèya. Adhâghâng Rasulullah, yang andai saja beliau itu berkehendak, sebagian gunung akan menjadi emas. Tapè Kanjeng Nabi ta' ngajhârin ommaddhâ nèka nakal. Adhâghâng, Pak, di Jazirah Arab, Rasulullah ngala' kaèn ka Sayyidah Khadijah, adhâghâng. Napa polè ghulâ bân bi'en, ghi napa bhunten? Mangkana mon pas corona rè, pas terros berkelanjutan, ghemmet pas ghemmet. Tenang, kuat. Tapè hokomma dâ' remma, Kèyaè, ghulâ bân bi'en ta' ollè tako' ka corona, ghi. Tako' ka panyakèt ta' ollè, sombong ka panyakèt ta' ollè. Anapa? Karna sabellum bâdâ corona neng Indonesia, rèng matè cè' bânnya', bhender, Pak? Sabellum bâdâ corona, pa' bulân sè tapongkor, bhuju' rè masa' polana corona, Pak. Èngghi napa bhunten? Kematian bukan persoalan penyakit, Pak. Kematian adalah batas kontrak kehidupan manusia. Ghulâ bân bi'en nèka bâdâ kontra'an odi'. La pastè la bilâ rè. Sè nyebbhâbbhâghi ghulâ bân bi'en matè nèka bânnè polana panyakèt, batas kontrak habis. Ghânèka lè. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mola ajal la dâpa', adâ', Pak. Dâpa'. "Wa in kuntum fi burujim musyayyadah." Sekalipun kita ada dalam benteng yang cukup kuat, malaikat cukup mudah kaangghuy jemput nyabâna bi'en nèka. Èngghi napa bhunten, Pak? Mangkana dâ' remma ya ta' osa tako' ka matè. La tako' ta' tako' pagghun matè. Èngghi napa bhunten? Bi'en bâdâ sè ta' parcajâ ka matè. Torot, pon. Matè dhibi' dhâggi'. Èngghi napa bhunten? Jenderal matè, Pak. Jenderal. Ollè ghun pèra' hansip rèya. Sè palèng soghi matè, Pak. Apa polè sè rat-malarat? Èngghi napa bhunten? Jenderal Purnawirawan Presiden Soeharto. Ghâruwa jenderal, presiden 33 taon, Pak. Terkaya sedunia peringkat keempat. Sa-Indonesia tadâ' mennang bân keluarga Cendana nèka. Makè la Pak Harto tadâ', Tommy Soeharto bayar pajak amnesti ghi' bhuru, bârâmpa? 71 triliun. Pajhegghât tok perusahaanna, 71 triliun. Onèng bi'en satriliun. Ghulâ ta' onèng ghi' bârâmpa, ta. Dhu, jhâ' lân konjhângan èpo'-tempo' ta' dâpa' sakalè. Dhi' bâdâna libur 3 bulân adâ' polè. Tadâ'. Satriliun, Pak. 71 triliun, bayangkan. Tapi apakah Pak Harto aman dengan kematian? Pagghun matè, Pak. Makè la palèng soghi, è nalèkana Pak Harto nèka sakè', Pak. Seluruh dokter spesialis ètebbhâs bân keluarga Cendana. 50 dokter, Pak. Èkabellin bhâdhânna Pak Harto nèka. Spesialis jantung, spesialis saraf, spesialis kulit, spesialis penyakit dalam, tebbhâs kabbhi, Pak. Mon ghulâ bân bi'en jhâ' pas tebbhâsan ghânèka. Ana' ghulâ sakè' bâri', modâl malolo. Nyamana Muhammad Syauqi Madani. Èpanganga ghun, Pak, bân dokter. Coba, èsenter, anganga. Ngoca', "Radang tenggorokan, Yai. Jangan banyak makanan yang berminyak. Hentikan chicken dulu. Ghun pèra' panganga sakalèyan dulu. Saya tanya, "Berapa, Pak?" "100.000, Yai." Sanganga'an 200 mara. Buh, ma' rang-larang dhâl. Mangkana Kè Musleh Adnan nèka ghi' buru bârâmpa kalè anganga ro molaè ghellâ' ro. Mara tong-bitong bârâmpa rè. Kè Malik rè anganga malolo rè molaè ghellâ'. Dokter kèya ro. Pola. Tarbiyatur ruhaniyah. Nèka pendidikan secara moral. Ngghi napa enten, Pak, ngghi? La ghulâ bân pèyan pastè matè. Karena matè adalah sesuatu yang pasti, ghulâ bân pèyan ta' osa tako'. Tako' ta' tako' matè. Sè penting bagaimana persiapkan kematian kita agar menjadi hamba yang diridhoi oleh Allah. La jhâ' sakènga matè tadâ' urusan, Pak. Matè tidak ada pertanggungjawaban. Iyâ la ta' osa pangajiân nga' satèya, Pak. Mola jhâ' sakènga matè, pas ta' èurus orèng. Iyâ la ta' osa ngahollaghi. Dâ' iyâ. Napa bâdâ makhluk mon matè ta' èurus, Pak? Bâdâ kèya. Napa kèya? Rèng-ghârângan. Wâng-ghuwâng, cekcek, tekko', sapè, embi', aro tadâ' urusan, lo. Mangkana sampèyan ta' osa entar ngajhâk sapè, embi', Jum'atan, ta' osa. Dhâggi' ngajhâk ebbhu' sampèyan. Apa soro Ramadan? Ta' osa. Kenapa? Mereka tidak kena khitab. Yang kena khitab, yang kena perintah dari Allah nèka sèra, Kèyaè? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Saya ciptakan jin dan manusia agar mereka semuanya menyembah dan mengabdi kepada Allah. La ghulâ bân sampèyan, mangkana ya ayyuhalladzina amanu parèntana Qur'an, Pak. "Idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Orang, iyâ mon bèbèk ghâruwa, ètèk ro, iyâ tadâ' masa, wahai ètèk-ètèk yang beriman, kan tadâ', Pak. Mangkana èbelli ghâruwa bèbèk Rizky, bèbèk Sinjai ghâruwa, Pak. Arè jhâ' ta' andi' parènta. Sè èparènta sapa, Kèyaè? Manossa bân jin. La ghulâ bân sampèyan tamaso' manossa, ènggi napa bhunten? Alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan ma' dhâddhi manossa, Pak. Manusia itu makhluk yang terbaik. Bâng-tèbâng dhâddhi embi', sapè, rèng-ghârângan. Demi Allah, bhâghusân sampèyan. Mon embi' ro arangka' malolo, ènggi napa bhunten? Embi' arangka' malolo. Mon manossa, elastis. Asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa. Ènggi napa bhunten? Bâdâ embi' asèla, bâdâ. Enjâ' mè' bâdâ sapè jhur ngonjhur, pas ko'-roko'an dhi. Sobung, kan? Sè nomer duwâ', èberri' otek bân Pangèran. Kecerdasan, an-natiq. Dengan kecerdasan manusia terciptalah jembatan Suramadu. Dengan kecerdasan manusia terciptalah terop enga' nèka, Pak. Otekka manossa sè èghâbây. Dengan kecerdasan manusia terciptalah HP. Orèng dinna' abân ta' abân neng Jakarta, mangkèn-mangkèn kèya bisa. Ènggi napa bhunten? Kekuatan teknologi dan ilmu pengetahuan. Mon sabbhân ghun pèra' tanto ka para alim ulama, para wali-wali Allah. Orèng mon wali nèka para rabu sadhâjâ, ta' osa bhuto transportasi, to. Karena salah satu jami' karomatil auliya, salah sèttong kakaramatta wali nèka bisa melipat bumi. Mangkana para wali sono nèka bân arè ghin-pangghin, Pak. Rapat malolo kaangghuy pangembangan Islam nèka. Bâdâ sè dâri Gresik, Sunan Ampel, bâdâ sè dâri Tuban, Banten, bân arè tapangghi. Lèbât napa kèya? Kontak batin yang kuat luar biasa. Arè mon para bhuju'-bhuju' ghâllu bân biyân. Makè kita andi' HP, karettekka padâ temmo, Pak. Sè nomer duwâ' ponapa, Kèyaè? Iyâ, Kè As'ad Syamsul Arifin. Sèttong sa'at kerrong ka Kè Hamid Pasuruan. Ngoca' kerrong ka satèya, kok ma' rong-kerrong ghâllu ka Kè Hamid satèya. Padâ walina, Pak. Yang-sèyang rabu bân Kè Hamid. Anapa sè ghi' tadâ' HP? Napa nelpon? Tadâ'. Kontak batin para alim ulama nèka luar biasa. Ènggi napa bhunten? Satèya. Makè la kontak batin ta' patè semma' ka Pangèran. Bâdâ teknologi, Pak. HP, yâ. Engko' molaè ghellâ' ètemmo jhâ' la para' dâpa'a ka dâ'enna'. Bâdâ dimma la? Para' dâpa'a kèyaè. Apa wali? Bânnè. Awè, apa? Para' dâpa'a kèyaè la. Nah, rèya. Mangkana dâ' remma carana èberri' otek bân Allah, torè ghulâ bân biyân parajâ sokkorra ka Allah. Èberri' ma'rifat, èberri' mata biyân bân Pangèran, torè pong odi' nèka sakejjhâ', Pak. Mata rèya ayo sokkorèn ka Ghustè Allah. Bârâmpa sampèyan mon mellè ma'rifat mata ghânèka? Sampè' mangkèn, walaupun teknologinya canggih, tadâ' dokter sampè' mangkèn sè bisa aghâbây mata. Bhender, Pak, ghi? Sobung. Kanca ghulâ Singapura nèka labu, Pak. Numpa' Harley Davidson, tatkala jatuh, kena serpihan pecahan kaca è mata nèka. Tompes kornea matana, ta' ngennalè sampè' mangkèn. Akhèrra nyarè mata ka rumah sakit-rumah sakit. Tadâ' dokter sè bisa aghâbây mata. Sè bâdâ ghu, Pak, pencangkokan mata. Matana orèng sè matè ghuru èdonorraghi ka rumah sakit. Bâsa-bâsaghi mon cocok èpasang. Embu' nèka cè' muslimah, kanca ghulâ. Padâ remma ka'ènto, Kèyaè. Sè èpasanga matana orèng sè matè, Kèyaè, ka matana ana' abdhina. Pas ngoca', "Burung, ta' osa pasang, tako' engko'. Paghi' neng akhèrat tako' tatemmo tang ana' bân sè andi' mata jiyâ bhâi." Dâpa' ka akhèrat pas salèng tanya, "Bo, ma' tang mata èsangghuy bâ'na bâri'?" Pas salèng colek mata, "Jiyâ dâ' remma paghi' neng akhèrat." Pas ngoca' sè bapa' rèya, "Ya Allah, Kèyaè, tapi andai saja ada orang yang mau mendonorkan matanya, Kèyaè, untuk kesembuhan anak saya, wallah, Kèyaè, satu kornea mata saya berani tebus 10 miliar, Kèyaè." Larang ta' larang? Mata rè sèttong ètebbhus 10 miliar. Mè' ajhuwâllâ matana, sampèyan. Nyè mè' kabhendhâ'na mencabbhi apa tadi? Duwâ'ân 20 miliar. Larang napa bhunten? Lalu pertanyaannya mangkèn, sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Torè jujur, torè. Kèr-mèkkèr. Mon masalah gratisan maso' sowarghâ enga' sè Kèyaè Musleh kan ghâmpang, ghuru pon. Polana, pagghun pabânnya' maca sholawat. Tapè torè kèr-mèkkèr. Empèyan bherri' mata bân Allah. Sebagai bentuk sokkorra ghulâ bân empèyan mangkèn ka Pangèran. Selama saarè samalem sanapa jhâm, Pak? 24. Lalu saya tanya, selama 24 jhâm jârèya mata ghulâ bân empèyan èghâbây kaangghuy ngajhi Qur'an? Ghulâ tanya'a jujur, bâdâ 9 jhâm bân arè? Enjâ' kèr-mèkkèr, Pak. Kenapa ghulâ mèkkèr nga' nèka? Karena dhâbuna Allah è Qur'an, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Sakabbhiyânna nè'mat sè èbâghi engko' ka bâ'na jârèya, wallah bhâkal ètanya'aghi paghi' bân Pangèran. Matana bâ'na jiyâ bân arè kèbâ ka dâ'emma malolo. Ka tegghâl bârâmpa jhâm, ka pasar bârâmpa jhâm, ngajhi Qur'an bârâmpa jhâm. Bâdâ 9 jhâm bân arè. Sebagai bentuk sokkor abâ' ka Pangèran. Coba korangè polè, bâdâ 4 jhâm bân arè. Jhâ' satengnga jhâm maca Qur'an, dhâng-kadhâng nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', jiyâ. Katondu'. Ghuh, mon ngabâs iyâ mandi è songay. 4 jhâm pako'-roko'an. Sih. Ollè pas teppa' ka sè ghâghâ, "Ya Allah, sip, sip, ya Allah, sip, sip." Can malaèkat colè ka matana ko' paghi' neng akhèrat. Ghi napa bhunten? Enten nèka ghun pèra' muhasaban bin nafsi, introspeksi diri, pong abâ' rè ghi' odi'. Ghi napa bhunten? Èberri' lèsan bân Allah, komposisinya colo' rè, bâdâ bibir, bâdâ jhilâ, bâdâ ghighi, ghi napa bhunten? Bârâmpa mon mellè bibir, ghi. Bibir nèka makè nè'-kènè', nèka penentu ketampanan dan kecantikan seseorang. Ghi napa bhunten? Banyak orang perempuan tanya kepada suaminya, "Mas, kenapa kau persunting aku, Mas? Kenapa kau kawini aku?" Jawabna sè lakè', "Bibirmu, Dhi', bibirmu." Pas mèra, apa? Èlipstikin èpamèra. Sampè' sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Molaè bibir ko' jhâ' buah naga, kala para' èkombi' omongan. Ghi napa bhunten? Pa'-bapa' dhiyâ kèya bisa aroko' kan karna bâdâ bibir. La jhâ' sakèng Allah, Pa', èkaloppaè, teppa'na sampèyan lahir tadâ' bibir, Pa'. Èpanalpè'a ka ka'emma roko'. Ghi napa bhunten? Yang andai saja itu kita beli, berapa mellè jiyâ ka Pangèran? Bhender napa bhunten? Èberri' jhilâ bân Allah, lidah, bârâmpa sampèyan mon mellè jhilâ? Sampèyan onèng ka bakso, kan karna jhilâ, bhender? Sampèyan onèng ka soto, kan karna jhilâ, bhender? Coba sampèyan mellè bakso, jhâ' panalpè' ka jhilâ, coba. Emmèna sè bâ' è dâina. Berri' bhâbâng bun-embun jiyâ. Saosèn, bah, buggi' ka pèng-kopèng jiyâ. Kowaèn, bah, dâri attas. Kèra-kèra arassa bakso napa bhunten? Bhender, kan? Dina makè la padam listrik, petteng la. Berri' mènoman, bah, lèsan rèya. Ya, ènom, Ka', makè teng-petteng. Ghuru apinda'a ka Kedungdung. Ghârus. Adâ' la tang dhi' iyâ la ghâdhina kadhibi'. Hènga', berkat mè' taporop, hènga'. Jhâuwân ko' ghi' polana rèya. Ghârus Kè Musleh Adnan nèka, ya Rabb. Molaè neng pondhuk cè' pon bhâjheng maca kètab, alèm ghânèka. Molaè ghi' neng pondhuk, sakamar bân ghulâ. Iyâ, adâ' ghulâ Kè Musleh, ghulâ sanèka. Cè' pon nampa' aura kakèyaèna molaè ghi' neng pondhuk. Ghulâ mon neggu' nasè' ghulâ kadhâng ngampong Kè Musleh sanèka. Ghulâ mon tapangghi ngoca', "Oh, tang bânnya' ghi' neng pondhuk bân ko'." Mangkèn mon ka Kedungdung, masyaallah. Ghulâ marèna kanto, Pak, semma' pellenga'an dâjâ. Nah, nèka lao' nèka. Nah, marèna nèka khol bhuju' jhughân khol sèttong nèka. Pellenga'an lao'. Dhâggi' malem nèka khol polè, Pak. È Pateppan, Labâng, Suramadu. Khol Raden Putra Manggolo, mon ta' sala. Ghânèka pottrana Bhuju' Cendana, Sayyid Zainal Abidin, sè bâdâ Kobanyar. Dhâddhi ghulâ dhâggi' pon ka Bhângkalan. Bân arè ajhâlân, dâ' iyâ mon nasib abâ' la nga' rèya. Sampè' ma' nyaèna molaè malem, WA ghulâ, "Kak, posisi di mana?" Ghulâ selalu ngoca', "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, èberri' jhilâ bân Allah, sokkorra abâ' rèya nga' apa? Tanpa lidah, ghulâ bân sampèyan ta' kèra onèng karassa, Pak, Bu, èngghi napa bhunten? Sampèyan onèng ka bakso, polana jhilâ. Dina makè matè listrik, berri' minoman, manusia tidak akan pernah tertipu. Kenapa? Karena lidah punya kecerdasan. Coba makè teng-petteng, "Ya, ènom, Ka'." "Apa, Ka'?" "Ènom, la." Ghân nyeddhing ka jhilâ tegghes ngoca', "Huh, kopi rè." Makè teng-petteng. "Ya, polè ènom." "Apa, Ji?" "Ènom." "Huh, korang ajhâr. Nya' gas bâgi kanggo na'-kana' rè." Ètemmo. "Ya, kakan." "Duh, jemudin, jhâghung rè." Ghi' neng pondhuk, ghulâ bân Kè Muslim. "Ya polè, huh, kacang rè." "Ya polè, huh, korang ajhâr. Ta' nembi' camporraghi na'-kana' rè." Ètemmo paè' ro, Pak. La mangkana abâ' mon èberri' lèsan bân Allah, sokkorèn, alhamdulillah. Sebagai bentuk syukur apa, Kiai? Ayo, mon èberri' lèsan, jhâ' ghun pèra' senneng afitnah. Mon èberri' lèsan, jhâ' ghun abhânta bâ' jhubâ'na orèng, aghibah bân arè. Todus kepada Khalik yang mencipta kita. Sè bhendher dâ' remma. Ayo, pabânnya' ghulâ bân sampèyan kaangghuy apa? Istighfar ka Ghustè Allah. Pabânnya' maca sholat. Bân arè karna tadâ' manossa sè ta' andi' dhusa nèka tadâ', Pak. Hanya Rasulullah yang maksum. Hanya Rasulullah yang terpelihara dari dosa. Mon kiyaè, Pak, padâ, Pak. Ada mesti mahallul khata'i wan nisyan. Nga' nèka, lho. Ghulâ bân sampèyan sapa sè ta' andi' sala? Mon atanya jadwal kiyaè, Pak. Oh, ghi' bu-subbhu, Pak. Ghi' bu-subbhu padâ jâgâ'ân santrè. Gom, gom, jâgâ, Jong, jâgâ, Jong. Maghi ghulâ pon dâteng dâri kanto ka Jhâbâ, subbhu langsung ngimami, Pak. Nèser santrè. Maghi jâgâ, maghi du katondu. Marè ngimami wirid. Ajâm ghi' ta' akongko', santrè soro akongko'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nèng masjid. Orèng ghi' bânnya' tèdung, rammè masjid coba kiyaè. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malolo lakon kiyaè. Toron sakejjhâ' nemmonè tamoy, kol 7 pon morok kètab polè, Pak. Kalowar onjhângan, dakwah polè, maso' morok polè. Enga' rèya lakona kiyaè, ghi' bâdâ dhusa, Pak, maghi la nga' rèya, Pak. Ollè ghâng-dhâghâng sapè rèya. Wah, ngoca' ta' andi' dhusa. Orèng sapè tèpang ro kabâlâ ajogèt dhâng-kadhâng. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mèlana para rabu sadhâjâ, manusia yang terbaik bukan manusia yang tidak pernah punya dosa. Tadâ' manossa sè ta' pernah andi' sala. Mon malaèkat, iyâ, jhât makhluk sè ta' andi' dhusa. Arapa? Malaèkat ta' andi' rèng towa. Tercipta dari nur cahaya, langsung dhâddhi, Pak. Jhât ta' andi' rèng towa malaèkat, iyâ ta' andi' sala ka eppa' embu'na mon malaèkat. Arapa? Jhât ta' andi'. Malaèkat ta' andi' mattowa, jhâ'. Ngèdhing kabhâr biyân, sèra mattowana Malaèkat Jibril. Jhâ' mè' entar ka palengnga'an, dhâ' kan tadâ'. Tapè mon manossa, sapa sè ta' andi' sala, mara? Salana abâ' ka rèng towa, salana manto ka mattowa, salana mattowa ka manto, salana abâ' ka binè, binè ka lakè, ana' ka rèng towa, pastè andi' sala, Pa'. Èngghi napa bhunten? Apolè manto rèya. Jhâ' kabânnya'an manto rè sopan mon teppa'na lamaran. Puh, mon ghi' lamaran, masyaallah. Songko' la mapan to ghi' setrika, dhâng-kadhâng. Terro nga' cocco'na parao masih neng è adâ'. Di hadapan mertua tidak banyak bicara. Èsoro ngakan ghun pèra' memainkan tello ghârighi'. Ècothèk, ècothèk, èghâris. Ta' èabi' sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Nyaot sè manto, "Ta' langkong, kabiyasaan ka'dinto, Abah." Iyâ. Can tatangghâna colo'na carpak malolo orèng. Bânnya' ghâjâna. Èsoro ngènom ghi' lamaran, udah banyak variasi minuman. Bâdâ teh, bâdâ kopi, bâdâ Sprite, Krating Daeng, Extra Joss, lengkap tujuh variasi minuman. Sè ta' èènom rèya bân manto. Sampè' mattowana ngoca', "Ènom, Na', nèser embu'na ngo'-congo'an, Na'." Hanya menuangkan air Aqua. Sakonè' ka gellâs, ètegghu' gellâs, du'a èparanyèng. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sampè' mattowana bân tatangghâna ngoca', "Ya Allah, sèpa' andi' manto, Bah. Santrè dimma mantona, Bah?" Arapa? Jhâ' ghu ma' ngènom aèng, la a'udzubillah. Ajâr mon berri' satè marèna, atahlil mantona bânjir. Ya Allah. Tapi apakah perilaku itu sebenarnya? Lihat saja, tatkala perkawinan sudah berlangsung, anak sudah mereka dapatkan, 4 taon, 5 taon la marè akabin, abâs, bâ' pagghuna manto jiyâ mon ngakan tello ghârighi', abâs. Mulai dengan lima jari. Lalè èmainkan kabbhi. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sernyet tang manto rè ka budi." 9 taon akabin adâ' a'udzubillahna la. Mala kobin mattowana èambongè ta' lèbât. Sapa sè ta' andi' dhusa, ghi napa bhunten? Lakè ka binè, sapa sè ta' andi' dhusa? Mon cè' rèng lakè tanggung jawab, mestinya tidak ada perempuan yang bekerja di sini. Kèngèng, Pak. Yang wajib memberikan nafkah, an yut'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa, kawâjibhânna rèng lakè', Pak. Bângalla kabin, bângalla bâlânjhâi. La jhâ' sakèng rèng binè' rè ta' atana', ta' ngella kopi bân arè, maka sè wajib monduwâghi nasè', iyâ sè lakè'. Kan rèng binè' ta' andi' tanggung jawab amassa', Pak. Sapa? Kawâjibhânna rèng binè' apa? Pelayanan. Bilâ bhâi sè lakè' bhuto, rèng perempuan wajib melayani suami. Open house 24 jam. Mesthèna, mangkana nè'-binè' rè paraddhin, Pak. Pakanna nè'-binè' nèka pamapan. Ghulâ ma' nyaè andi' ana' empa', pon. Sèttongnga akabin, para andi' ana', para andi' kompoy ghulâ, pon, Pak. Tapè coba sampèyan nyabis ka compo'. Pagghun nèng na'-kana' SMA ma' nyaè. Mè' ghâbâlâ ta' parcajâ sampèyan. Arapa ma' pagghun raddhin ma' nyaèna? Open. Ghulâ menu makanan selalu menjaga ka binè nèka. Asupan yang harus masuk kepada tubuh manusia itu gizi dan vitamin harus ada bân arè. Gizi itu dari daging-daging. Jhâ' dântè' daging korban malolo. Ghulâ bân lagghu ghulâ rawon ka ma' nyaèna soto, ternyata. Minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol. Èter-ter bâdâ 4 bulân, 2 bulân. Amènnya' bughi ka ma' nyaèna bughi. Dâ' remma sè raddhinna palengnga'an. 15 taon akabin èberri' lop-kolop malolo. Ghu-lagghu dun toroy. Sèyang dun labu, lem-malem nyerraghi arnong ka bâ-sabâ. Odi'en odi' pagghun, Pak, makè lop-kolop, Pak. Coma perkembanganna ka tubu rèya, Pak, lempona bu-kalembun. Ngersèt sakonè' sè binè' akento' la. Ma' akento', Lè', dun labun merrè, Ka', bâk-bâk tabu' sakè'. Sapa sè sala? Iyâ sè lakè' ta' patè bhendher makanè. Dhusa, Pak, mon rèng binè' panga' nèka sampèyan. La sè binè' dâ' iyâ kèya, mon jhâ' dhâddhi rèng binè' mapan, pelayanan, servis harus memuaskan ka rèng lakè'. Bu-èbu, pong ghi' odi', bilâ polè adhândhân sampèyan. Sala matè ta' bisa adhândhân, yu, pong ghi' odi', persembahkan kecantikanmu untuk kebahagiaan seorang suami. Ghi napa bhunten? Jhâ' dhâng-kadhâng sala adhândhân nè'-binè'. Mon entar ka Sorbhâjâ adhândhân, ada acara resepsi perkawinan, walimah, adhândhân. Baju-baju yang terbaik yang dipakai, parfum yang ghuy, beddhâ' yang ghuy. Akhèr sè tao, din-raddhinna tatangghâna, bhender apa bhunten? Maso' ka lembeng ko, baju yang terbaik dilepas, daster sè la buk-dhâbuk rowa sè èangghuy dhâng. Adâ' sè lakè' ta' mèlo din-raddhin. Mon kalowar, kotangnga sè mapan èangghuy. Sè la neng lembeng ko ngala' sè la èkomite'in, dâ' sa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, mè' enga' ta' teppa' ka bâddhâna jiyâ, Lè'." Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Sampè' sè lakè', "Ya Allah, tsunami, tsunami, mon nga' rè, Wa." La, dâ' remma sè mapan nè'-binè', paro'om, yu, mon bâdâ sè lakè', ghi. Parfumin bâdânna empèyan, bagaimana suami merasa puas dilayani oleh empèyan. Karakter suami tolong pahami, mon terro bânnya' ghânjhârânna empèyan. Kan rèng lakè' karakterra ta' padâ. Bâdâ sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Buktèna apa? Bân arè ciom lè'èrra sè binè'. Berarti senneng ka lè'èr. Tèghâr ngop-nongngop ka gu-magu sè binè', masyaallah. Berarti senneng ka lè'èr, lè'èrra parfumin, yu. Malè senneng. Bâdâ sè ta' senneng ka lè'èr kè' lakè'. Nyorsor ka kalènjhâpna malolo bhender. Bâgi nga' wong-ghuwong rosor-nyorsor ka jârèya. Iyâ, kalènjhâpna parfumin, yu. Poko'na sampèyan lebbi onèng sè nèka. Monteng parfumin. Karna rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas pas è dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Parfumin. Ma' lè senneng sè lakè', bhender napa bhunten, Pak? Iyâ, mon ta' patè tao ka karakter sè lakè', semprot ka kabbhi'na, yu. Lè'èr semprot, kalènjhâpan semprot. Mè' kennèng ciom, yu. Cèlo' jiyâ mon ta' èparfumi. Monteng semprot, tabu' semprot. Poko'na sè kennèng ciom semprot kabbhi. Bâbân tabu' semprot. Sabâb mon la èsemprot ka kabbhi, makè bu'-ebbu' ta' ngèddhâ. Ah, sè lakè' dâteng, tennang la. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Sè la èparfumin, pentang kalènjhâpna èciom, strawberry. Nongngep ka monteng bu nangka. Sih, suami mana yang nggak suka? Alèkser ka tabu' bu durin. Sih. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng, wah, kacakalan. Èkaloppaè ta' èparfumin. Mangkana bu'-ebbu' harus siap. Mara malè, la kana abâ' neng è dhunnya bânnya' dhusa. Dhâbuna Allah è Qur'an, "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum dzakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Orang yang paling baik apa? Tatkala mereka melakukan kesalahan, tatkala mereka melakukan kezaliman, baik terhadap diri dan orang lain, dzakarullah, segera ingat kepada Allah, wastaghfaru lidzunubihim, dan perbanyak istighfar kepada Allah. Ah, mangkana torè, Pak. Ghulâ bân sampèyan nèka pong ghi' odi' pabânnya' istighfar. Lèsan nèka jhâ' ghun pèra' kèbâ aghibâ malolo. Bân arè abâ'. Astaghfirullah. Ngèrèng sareng. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan.